ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương ók ꞌmá kéng nháư khửn dú phung tin Sơn Tây, Hà Nội, té ꞌchớ ꞌnhắng ꞌnọi, Nguyễn Tấn Phát ꞌcọ ꞌmặc vé hún. Tấn Phát ꞌcọ vé dú ꞌchu ti ꞌchu bón, dú ꞌpứng phung đin kéng phả ꞌhướn, té ꞌpứng hủ chăn ngắm. Pom cắp ꞌpứng ꞌlống hủ chang khong chảu ꞌcọ đảy ꞌmí ók ꞌchớ ép mết phổ thông. Tấn Phát ꞌchớ thi khảu ꞌchương Đại học Mỹ thuật Công nghiệp ꞌcọ đảy ꞌdệt ók ꞌpứng ꞌlống thủ công, ꞌmọi ꞌpứng tác phẩm đảy vé nghệ nhân Nguyễn Tấn Phát lỏ ꞌnưng cống ꞌpứng ꞌcốn ꞌdệt ók ꞌpứng tác phẩm chăn ngắm. Té têng phả ꞌmứ chang khong ꞌlống ꞌcọ đảy ꞌpứng ꞌcốn chuyên môn nhẳn ꞌseng sung, lỏ ꞌnưng cống ꞌpứng chuyên gia ꞌmá sơn mải mỹ thuật chăn ngắm, ăn ꞌnặn lỏ ꞌpứng hún chăn ngắm khong ꞌpứng ꞌcốn ꞌdệt ók ꞌpứng hún sơn mải. Bạc vạn cho vay không bằng trong tay có nghề. Nhất nghệ tinh, nhất thân vinh. ꞌLăng ꞌmặc ꞌchoi ꞌdợ khỏi nhỏng ảng đảy ꞌpứng khăm ꞌchiến ꞌva văn hóa khong ꞌcốn Việt. Sơn mải lỏ ꞌnưng cống ꞌpứng khu vảy vảu khửn ꞌpứng ꞌlống ꞌnăm ꞌdệt. Kéng cống ꞌpứng tác phẩm khong khỏi ꞌcọ ꞌmí ꞌpứng khu vảy ꞌchiến páo. ꞌNưng cống ꞌpứng khu khỏi ꞌmặc nhất lỏ tô ꞌma pung kin đảy dú té ꞌchạu. Khỏi ꞌmặc ꞌpứng nén văn hóa lịch sử phủ ꞌcốn khong Việt Nam. Ăn ꞌnị lỏ lăng cổ Đường Lâm thuộc thị xã Sơn Tây, đắc cang ong Hà Nội dáo 50 cảy ꞌtáng ꞌmá ꞌmướng Tây. Lỏ bón ꞌnhắng pảy ꞌchư đảy lai nén văn hóa pom cắp ꞌpứng khu ꞌngớn ꞌnăng sêng khong ꞌpứng lăng té ꞌchạu té đai pom cắp ꞌpứng đinh lăng ꞌpứng cỏm mảy ꞌdiếng ꞌnắm pom cắp khu cáu ké té ꞌchạu. Đảy ók ꞌmá kéng nháư khửn dú phung tin ꞌnị, pom cắp ꞌpứng ꞌlăng ꞌmặc khong quê ꞌhướn, họa sĩ Nguyễn Tấn Phát ꞌcọ so ók hảư chảu ꞌpứng ꞌlống pảy sêng, pom cắp ꞌpứng nén ꞌngớn ꞌnăng khảu ꞌpứng tác phẩm sơn mải. Khỏi ꞌmá ꞌhọt cắp sơn mải ꞌcọ té ꞌnhắng ꞌnọi khỏi ꞌcọ pảy ꞌtoi pú, kéng pú khảu ꞌpứng đinh chùa. Khỏi ꞌcọ pảy ꞌtoi vảy vé hún tô mảu khửn. Têng mết ꞌpứng khu ꞌpứng tang ꞌchương sơn mải ꞌpứng hún ảnh ꞌnặn ꞌcọ đảy chứ chăm té ꞌchớ ꞌnhắng ꞌnọi vảu khửn ꞌpứng ꞌlống hủ chang ꞌmá mỹ thuật khong phủ ꞌcốn. Khỏi ꞌcọ ꞌlứng ꞌchớ vé ꞌpứng hún khỏi hên pom cắp ꞌpứng ꞌlăng ꞌmặc. Hák ꞌva té ꞌnhắng ꞌnọi ꞌpứng tang ꞌchương vảy vé ꞌcọ báu lai. ꞌSướng ꞌnặn khỏi ꞌcọ ꞌlớng ꞌchớ vé, té ꞌpứng khả mảy, vé khửn, ꞌpứng đon ꞌsai ꞌhứ ꞌcọ tón ngỏi. ꞌSướng ꞌnặn khỏi ꞌcọ đảy đố khảu ꞌchương đại học. Khu ꞌnặn lỏ khu pú kéng ải khỏi ꞌcợn ꞌmí ꞌcọ báu ꞌdệt đảy, hák ꞌva ꞌcọ ꞌmuôn sơng. Lăng ꞌchớ khảu ꞌchương mỹ thuật công nghiệp, vảy lựa chọn khóa, khỏi ꞌcọ lựa chọn khóa mỹ thuật, ngân lang kéng ngành sửa mải vảy ép. ꞌCứn dú dú phung quê ꞌmí lai ꞌpứng di sản khỏi ꞌlớng ꞌchớ pay vé vảy ꞌmí ꞌpứng hu bác bòn. ꞌPứng hún ảnh tổ ꞌquái lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng hún ảnh khỏi ꞌmặc, ꞌpưa lỏ hún ảnh tổ ꞌquái pom cắp quê ꞌhướn Việt Nam. Kéng tổ ꞌquái ꞌcọ ꞌvạu khửn ꞌpứng hu chắc mắn ꞌdệt dơn khong ꞌpo ꞌhại ꞌmen ꞌnạ. Ăn ꞌnặn lỏ ꞌlống chắc mắn. Hák ꞌva ꞌcợn ꞌmí ꞌlống hẳn cả. Khỏi ꞌcọ so ha kéng bác bòn ók ꞌpứng hún ảnh ꞌmá tổ ꞌquái. ꞌPứng hún tổ ꞌquái khong khỏi ꞌcọ tóp ꞌhôm lai hún ảnh ꞌmá di sản ớn sú địa phương, ꞌsướng pom cắp ꞌpứng hún tổ ꞌquái kéng ꞌpứng hún khủng láng, kéng ꞌpứng khẳng cùng dú làng cổ Đường Lâm pom cắp ꞌpứng chùa, ꞌpứng đình. ꞌPứng hún té ꞌchạu khỏi au khửn hún ảnh lỏ ꞌpứng hún tổ ꞌquái ꞌnặn ꞌmí ꞌpứng sơn mải, kéng ꞌvạu khửn ꞌpứng nét văn hóa, vảy ꞌvạu khửn ꞌpứng khu máư khong sơn mải. Đối cắp khỏi ꞌnghé sơn mải lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng khu pom cắp ꞌlăng ꞌmặc khong Việt Nam, ꞌmí ꞌpứng nét văn hóa kéng phủ ꞌcốn Việt Nam. Khu ꞌnặn ꞌvạu khửn ꞌpứng ꞌlống ꞌdệt máư cuông sơn mải khong Việt Nam ꞌmí khu ꞌsịn, ꞌnhá ꞌlo dú ꞌnị báu ꞌchư tô ꞌmá ꞌpứng kỹ thuật khong ꞌpứng ꞌcốn pảu pú pay ꞌcớn ꞌnăm ꞌdệt khảu sơn mải Việt Nam. Pom cắp ꞌpứng khu ꞌsướng lỏ pớ tô hỏi kéng pớ cháy, cứt pin ꞌpứng khu sủ ꞌpứng tảng ꞌchương khong tác phẩm. Khỏi ꞌcọ hủ kéng ꞌdệt ꞌnghé ꞌnị lỏ 10 pi, cuông ꞌdan ꞌnăm ꞌdệt ꞌnghé ꞌcọ báu lai da ꞌchá ꞌpưa ꞌnăng ꞌvế ꞌnị ꞌchọ ꞌdệt hưng ꞌmự khỏi ꞌcọ đảy ải Phát ón ꞌchị. Khỏi ꞌcọ hên ꞌnghé ꞌnị bắt cốc kép ꞌcọ báu lai da ꞌchá hák ꞌva khay ꞌnị ꞌdệt ꞌcọ ꞌmặc bắt cốc kép ꞌpứng tảng ꞌchương ꞌnị ꞌdệt ók ꞌcọ ꞌnhắng báu ꞌngám. ꞌSướng ꞌnặn ꞌcọ ꞌnhắng báu chẻng đảy ꞌpứng tô ꞌdệt ók ꞌmí khắc nghể ꞌnéo đaư. Hák ꞌva đảy hú ꞌmá ꞌpứng khu khắc nghể ải Phát, cứt pin té ꞌpứng tô hún tô ꞌdệt ók. Pé ꞌsướng pi ꞌnị lỏ pi saư ꞌsướng ꞌnặn ꞌcọ ꞌdệt ók ꞌpứng tô saư ꞌchăn ꞌngám. au nghệ thuật khảu ꞌpứng tô dắt dính. Vảy ꞌchoi dơ ꞌpứng ꞌcốn hủ chẻng ꞌmá ꞌpứng tô ꞌnị hơn, pom cắp ꞌpứng tang ꞌchương ꞌdệt ók pé ꞌsướng lỏ ꞌnưng ꞌpứng hún ꞌnhắng báu đảy chăn ngắm. Lăng ꞌnặn ꞌchí au ꞌpứng cắp cung chắp sáư kéng ꞌdệt ꞌmâu hảư chăn ngắm. ꞌSướng ꞌnặn hảư ꞌpứng khu ꞌpứng tô ꞌnị chăn ngắm hơn. Bắt cốc ké chom ꞌdệt ꞌcọ ꞌpọ lai khu da ꞌchá cắt khó. Hák ꞌva cắp chảu tô khỏi, khỏi ꞌlung ꞌnặm ꞌdệt té ꞌpứng khu ꞌnọi nhất. Kéng lỏ ꞌnưng công ꞌpứng khu ꞌtếng ăn lăng ꞌnặn ꞌcọ tóp hôm. Khỏi ꞌcọ so ha, so sáo lai khu. Kéng báu mết lai khu ꞌngớn tiên. Khỏi ꞌcọ khé ha, khé ꞌmướng ꞌnọ pông chaư ꞌhọt. Ăn ꞌnị lỏ ꞌpứng khu đảy ꞌmí ók ꞌnặm đin bón sú khong Việt Nam lỏ té pớ khong ꞌmá páo. Khỏi ꞌcọ au khảu công sơn mai, khé ꞌmướng ꞌnọ hin ꞌpứng khu ꞌnị pom cắp cung. ꞌCọ ꞌmặc bắt cốc ké ꞌdệt ꞌnghê khỏi ꞌcọ au ꞌpứng tang ꞌchương ꞌnị phá đảy phố cổ lăng ꞌdặn ꞌnưng. Bắt cốc ké ꞌcọ ꞌpọ lai da ꞌchá, báu ꞌchư ꞌhướn ꞌhăng đaư ꞌcọ hảư chảu phá. Cứ ꞌsướng ꞌnặn, kỉ pi lăng ꞌnặn, ꞌchu ꞌcốn ꞌcọ hủ ꞌhọt khé du lịch kéng khé Việt Nam ꞌcọ hủ. ꞌSướng ꞌnặn khỏi ꞌcọ ꞌdệt tấm ꞌpứng tang ꞌchương sơn mai nháư lông hơn. Có lẽ tất cả những ngành nghề khi làm thì chúng ta đều cần phải có đam mê. Thì với cái ngành nghề sơn mài của tôi thì cái đam mê nó giúp tôi ꞌTếng mết ꞌpứng ngành nghề ꞌnị ꞌchớ ꞌdệt, ꞌsúm hảu ꞌcọ hủ đảy ꞌpứng ꞌlăng ꞌmặc hák ꞌva đối cắp ngành sơn mài khong khỏi. ꞌChoi dơ khỏi khảm cải cắt khó công pông kin ꞌtế sú lỏ ꞌlăng ꞌmặc. ꞌPứng khu ꞌcứt đảy dú ꞌnị báu ꞌchư lỏ ꞌmặc ꞌpé kinh tế. Ăn ꞌnặn lỏ ꞌpứng ꞌlung ꞌcố ꞌhéng vảy sủ ꞌmặc ꞌpé sơn mai. ꞌPứng ꞌlăng đi ꞌcứt đảy ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt đối cắp ꞌpứng họa sĩ, ꞌcốn nghệ nhân dú phung đin ꞌnị. Hák ꞌva ꞌpứng ꞌlung mết bốc khong ai ꞌlứng ꞌchớ đảy ꞌmí ók síp tăm so sáo ꞌdệt ók ꞌpứng tang ꞌchương ăn ꞌnặn lỏ Nguyễn Tấn Phát vọng khửn ꞌlung ꞌhặc ꞌpéng khong phung quê ꞌhướn, ꞌmặc ꞌpé ꞌpứng tác phẩm sơn mai dú quê ꞌhướn.